Асхыстағы Николай Фёдорович Катановтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде «Тигір хуры» аттығ хоостар марии муниципальнай синде чыл сай иртірілче. Пӱӱл дее ол читі аймах кӧрімҷе апарылча. Аның ӧӧн пӧгіні — аймах ӱгредіг пірігістер аразында чахсы хоостапчатхан олғаннарны табарға, оларның чайаачы оңдайын килідерге паза анзына чахсы оңдайлар тӧстирге. Мында прай 17 школа араласча, паза хоза ӱгредіг пирҷең кін. Кӧзідіге тиксі 114 тоғыс сығарылған. Марығ араласчыларына частары хоостыра аймах темаларҷа хоос тимнеп саларға киректелген. Кӧп сабазы позының тоғыстарында тадар ибнің істіндегі ниме-нооларын кӧзіт пирерге кӱстенген. Олғаннар сырнаң, гуашьнаң паза олаңай карандашнаң толдырған пірее-пірее хоостар учурапчалар ох. Полған на чайаачы тоғыста хакас чонның культуразын іле сизінерге чарир. Асхыс посёлоктағы олғаннар аалдағы кізінің чуртас оңдайларын хол узынаң чахсы чазап салғаннар. Анзы кӧзідіге кірген ноо даа кізінің хараана ырахтанох тасталча. Хоостар посёлок Аскиз школаның, анда пу хоостарды мағат кӧзіт пирерге ӱчӱн мындағ кічіҷек декоративно-прикладной итіскеннер, тура, юрта, хакас тура, паза хыринда маллар, мындағ хакас чуртты кӧзіт пиргеннер хайди пу хоостарды экспозициянаң кӧзідіп, пу чахсы кӧзіт пирерге ӱчӱн ит салғаннар мындағ поделка. «Тигір хуры» марығда олғаннарның театрға чарыдылған хоостарын кӧріп аларға уғаа тың чапсых полған. Олар театрның чуртазын аймах оңдайларнаң чарыт пирерге кӱстенгеннер. Мында хакас кӧг тиріглерін, Ымай іҷені, Кӱн чахайағы теелбекті кӧрерге чарир. Асхыстағы лицей-интернаттағы ӱгренҷі Милана Спирина саблығ хакас артизі Алиса Кызласованың сомын карандашнаң уғаа тӧӧй хоостап салтыр. Пу марығ чайаачы олғаннарның иң артыхтарын алнынзар сығарарға оңдай пирче. Олғаннар, тізең, ағаа тимненіп, пос тусты тузалығ иртіріп алчалар. Паза хоостарны аймах оңдайларнаң чайирға кӧнікчелер. Сыйыхтар пу конкурс, управление образования, методический кабинет айғасча. Піс че выставочный зал пирчебіс пу конкурсха. Хайдағ сыйыхтар полар, піс пілбинчебіс, но чыл сай мағат сыйыхтар, мин искем, чиңісчілерге пирчелер. «Тигір хуры» марығның чиңісчілері аарластығ пічіктернең таныхталарлар. Пу марығ чайаачы олғаннарға кӧзідіг пастыра постың пілізін пайыдарға полысча. Ідӧк чир-суубыстың аймах пулуңнарында тіріг сомнығ хоостар чайирға ӱгретче. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.